me kachiteran pen kachiri kinang sot Baida owe jing thura song pen CEM along kachitong dam GDPU pen puthot make sokelang asai kedeng Kardom pini Adap Abirta long pen nili Abirta thanbang phi sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha me kachiteran pen kaphere me me kisung kachipa jok je phan anutin ta me ke kai mate me ke thar hot kachiri mek kinang sot Pheri nangni setame kachiri mega kinang sot athe non nilo aporla ke thengpi thengprang arbo lapen babbi ke kreng thektik aporlo lapen mongwe ke jap aporlo lasi me ke thor me ke kai ilitum kachiri kinang sot Jasimet hempen angtan me ke kaya hut chiripik nangji athe nonapor henlo me kachiteran ke prapnai aporlo Kedamtang suri hinira kresir ke baningkan Amazon rainforest alongta ke kreng thektik ajok Brazil Bolivia Paraguay lapen Peru apirthe agriculture livestock lodging lapen mining me kachiteran ajok Amazon rainforest me cholaplo Australia apirthe alongta lason thak thaksi me choteran pen me chodetlo Pirthe kaching thur ke plang ke phi lapen ke thek kire an parta asonamu ke dolaba der atumta me kachiteran aphan khang nei pulote ilitum alongri along ason ke thangna ta kalilo lasi kisung phophe abrang si ilitum kachire lapen kachepo jawje aphan kenang sot iphui phi akai pen inglong arit ke klemalong choklem bom bang bom lo seta dor pluba phan kachesik doloma mate ingnam along bithe betha ke pan pen Jakong kacebadam pen ningkan si anta dorde putih kopi ali dolang. Non theri pojiklo karbi anglong adang penang an inglong arit ke klematum do. Inglong arit ke en ahut ram ke pan lapen meke kaya porlo. Lason apor ahut phophe aprang kachere pona kenang sot binong. Lasi karbi anglong autonomous council kapatirpi agriculture asai kampen pine kacherok tok amai dengdoma mate deng delangma. Dengpon belang pulote prabjin pen ke dengpon jia phan kenang sot athema mu inglong ame ke kai pen choteran det pulote akasik sak thedung duji pusi ongdum cherok to atum chethan rinti News Desk report Karbi Anglong live Kapapi tektik baida hawararat therepo ni phai thok siarni Karbi Anglong autonomous council along kapale dampen CEM rong hangaphan kachitong dam Labangso hawar lake lakha sirkep amreng constituency arlo hakopen rong kachukim baida aronglo Amreng constituency angbong penon puta kapapi thektik labangso hawar pulote baida arongta ilonglo Labangso hawar non puta jogwan kacheleng mesen hawar sai sorkar ahin pen kelang kapangkai ang theksi dolang Hithi borwa anparta kisukyun e kachelang hei hui abar sai aphan hamren along an kewang pen ja e kachar chong pensi nang kapali nang lapusona kisung kachetong ongdung aning kan pensi wang bomlo Baida oweki meeting thora song pen therepo ni phai kretroksi arni diphu rong supi along an palidam si CEM tuliram rong hangaphan alang litum chetong damlo Man peng pen Kapajir pon kethak amang achoy hong thor lapen karbia poho karbak dam pensi kisung katora puthak ningak longpen baida aradatum pachini damlo Baida oweki meeting thora song pen Karbi Anglong life aphan kapachinia tengke Karbi Anglong autonomous council CEM tuliram rong hang pen baida hawar along palidam nangji Oweki meeting thora song pen kapachini pona tengke upilangso ahwar along tim Karbi Anglong pen haladak palidam derapi kaching thora sai ke thek pon long dulo Bonta baida arongke non puta katikuk thedunglang Happy bangke je kadam tang upilangso bangke alangli tim Karbi Anglong tumpen visit damse
khaladak pinan kaching thoram wasai dengkon pulo bonstami baida polong bangke labang so program mate arleng thekun ke bang de jok non puta tangre lason to ko sinon bang puthot niletum cm tuliram rong hangalong alangli baida pilang sorat lupate weki meeting thor asong fan kaching hon tena joine pini alangli chamber dalong nang changsi alangli niletum afan mesen alam chak nang chipi don Baida hawara phan kopi ko sonalam chak pensi CEM nangka chipi dun labang so phuthak ovigimi ching thora song atum alam the penle arju iglona non ke bang je april chikto along bong jongsela coronavirus kwa labang so keso asa bemar pen asap so kom cholok lote netum la ke bang je april chikto bang ke mp serpents tame ko chingbai pen se pini labang so ai adimalong mate baida hawara long tim karbiang long pen nak mripo pusi alang litum lam chak na chipnul la pen labang so dim long bang bek ko la pen nak mri bek ko pusi litum boida we kimi ching thora song pen dang lo kadu gawe netum sarkari borgang bra pasapu pasap he atum men sami netum alang le funding the Lapuson alam chak kapa phihub hawara phan kachipi pon CEM alam the alongsi baida sorkari arong asar penta aning aklong pen chihoksi baida hawar along tim karbi anglong pen rat amai pi kape do dam thekjia phan ningthelo ilitum CM tudiram rong hang langli long ilitu baida kapa phithub hawar along to son si meeting na pitu thekima pen sini tung wang lo la pen ke alangli konsil CM tudiram rong hang tame alang li pan nil tung ching thao nam long lo la pen alang li da mu april chiklo bangke nilita haladak meeting wang dek popusi alang li dang chak du la pen ke nil tum nili arling sara hin pen nili sarkari changara pen tame nili la bangso aning gi du pon lo News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Hamren West Karbi Anglong District Hamren DCSI hempen chokomar ang hoy kapapleng ponjia phan kapang dakalong STH apartment kavidet pen STP OBC SC UR phan kapathik chora jok hamphang asong atung West Karbi Anglong DCSI hemalong pinpura lopi pa jerdamsi puthot advertisement akimi pi thunangji pusi kehang pado KSA Hamren Head Branch Business Association of Hamren Waisong College Students Union Society Lapen KUYA Hamren Subdivision Committee atum chingrum si West Karbi Anglong DCSI hempen chokomar anghoy kapapleng ponjia phan tarpang thekalong STH apartment kapa vedera puthak pinpura lo pipa jerdam Lasolong Karbi Anglong STH Jasemet West Karbi Anglong District Keseng mi kapa phihub ahawar kiduke boy kangcher kelang idalong STH apartment chokomar anghoy kapapleng dunjia phan kapa thik pon avedet ke manghumemi lapen Karbi akhaya phan kelang roblopu alam the jongdun Kithurmi awe atum kam ka wepen ke chenglok thangnat ke reng javar sai ka be along STH apartment kapa we thuret ke kichok che pusi lamthe jai Halapu Business Association of Hamren Bidisar Polling Tipen Sitami Sodak pen lamthe kaning je thuke Karbi Anglong 6 schedule mate inglong so akhaya phan pharo isi angbong pen phan troknar kep ke chokomar anghoy ki pivek je alam the peklang Jongse rona tengki klempon avi pulote sodak akache song hamphanga song do an chitose kache song padoji pu alam the jai KSA Kuya Business Association of Hamren Waisong College Student Union atum pen litum songkri chelang pet pen disia phan memorandum piram lo ki pidam nang ko athege la puhelo kaddo ka ve SC ST plain OBC la pen general atum phan akota dorep setame letum karbia khai la pen inglong so khai phan ke ST hill la so akota bange pipon pedat la so pipedat a joine sin letum ladak memorandum pipon lo la pen letum ke ka demand pon mate ke hang pon ke la puhelo 80% trokner cap haro pen trokner cap a percent bangke ST hill atum phansi pinai posinili tum DC aphan pinpura lopa palelo jong sila so ateng pen nang kroi krep pulote neletum ke wangyar ni stame kaduk we rat la pen song do an pen chingrum si la so putha ka phan ka che song ya phan neletum puthot ang deng deng kon tholang
Pu KUYA Hamren Subdivision Committee amai phu Robin Hanse lapen Business Association of Hamren BDSR polling tia tum chitong don si ingsam jin pen pinpuralo West Karbi Anglong DC side is Pakur Rahman Arideng pinpuralo Pipa Jardam Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong lai Greater Dongkamukan Press Union ahin pen puthat wothat langso Edenbury English High School along akejoy pen rada tumapan mekeso kelang Make kachichar che abang pu bang phia tumapan pirthe kapachichar dunjia phanpura kedamtang penangan arni pen Greater Dongkamukan Press Union ahin pen pater piponsi West Karbi Anglong pregjama demalong akejoy pen mekeso langponlo lapen a mekera kasai tami klemponlo Lason thak si therapo ni phai trainer cap arnita wothat lang so ahabar Edenbury English High School along meke so kelang arada tumaphan akejoy pen selang ponlo Bangso hot nagaw ERC Hospital pen Dr. Atumbangsi meke so kelang abang phi bang phu atumaphan mesen pen selang ponlo Adap porphai ke pen arni kangsam porphai ke thaman meke so kelang asai ke deng hot pangrom pen bang pharo hini rakhre ke thama bang phu bang phi atum meke so chilang donlo La song bong pen bang thong ke prasir ke patum ke ameke rang nang ji pojok ke bang ji therapy ni phai ingkoi ra pho arnisi Nogao ERC Hospital alongan ke ponja phan Greater Dongkamukan Press Union ahin pen chisek pon lopusi GDPU dun chun bang Gurmup Singh ahin pen ningje pon News Desk Report Karbi Anglong Live Kaprek along ripen motorcycle rider atum chito dun se Siloni mate longso kang thualong Jambili Motorcycle Club ningkani sikechok mahangke thegarni katalon pon Kaprek along ri mate ahobar ke do jirpi lapen korte muti angbong chinghon seroi theknang jipo ke mangpen kedamtang surihini rakhreser kap aningkan ke sengpon Jambili Motorcycle Club ningkani sichok si kedamtang theraponi phai kre thokse arni Siloni mate longso kang thu picnic spot along se mahangke thek arni alera champen talon ponlo Senior Rider Chief Teju Dera pen kapachinia tengke bangso mahangke the katalon along Dipu pendanglok Halloween along ripen Arunachal Pradesh Dhemaji Dima Hasao Nagaland Dergaon Bokaghat highway along ripenta ongdong motorcycle rider atum nang chitodon si mahangke the katalon along RD nang pidunlo anparta Laso hot alohi sarpo aman pen Manja Police Station OC Jitu Deka lapen penangan aman apeng kedo atum alohi aman pen Hamren rong supi pen kilometer flikap su se kahelo Meghalaya ke dai lang ke roy arong amekar Chandra Singh teron ahem mechodet Ni Adap Abirta ke lapon se kang tonik lo domi thak me kardom